Жас ұлғайған сайын желдің соғысы да күшейе түседі. Бәрі суретті түсінуге тырысады. Неге олар құстардың шиқылын ұғуға тырыспайды? Суретшілік соқырлардың жұмысы. Суретші көргенін емес, сезінгенін бейнелейді. Қиялыңда елестете алғанның бәрі рас. Сурет салу үшін көзіңді жұмып, ән салу керек. Елестете алғанның бәрі рас. Адамдардың асыл нұсқасынан көшірмелері көп. Егер көбелектің сұлулығын сезінгің келсе, оған қол тегізбе. Көркем өнер соқырлардың шұғылданатын жұмысы. Егер шындық біреу болғанда, мен бір тақырып төңірегінде жүздеген сурет сала алмас едім. Кім адамның жүзін дұрыс көре алады? Фотограф, айна, әлде суретші? Жас суретшіні бірнеше адам ғана түсінеді. Ал ұлы суретшіні түсінетіндер одан аз. Махаббат – адамды қайта қалпына келтіруші сезім. Жақсы суретшілер көшіреді, ал ұлы суретшілер ұрлайды.